Khaile TDM Football News Pan chalala ni tojing sanga ki soi Belgium osu tei ki soi na FIFA World Cup to ni le som ni le go group stage appointment thumna to an to ni hina hi group pen avec piwa chen sombi ve hina Egypt le Iran to ki chang New Zealand le Belgium hina mau pen mat nga khin vi ve changa hi poya azo zo zo also ka ding chi dan hi pa ding ina to song panina akisoi Egypt le Iran ten ma saring len Egypt in pen gol khat khum ma sa to khichang Iran ina asol lo gol khat khum ki to gol khat to kisoi to ina aman ko na Iran in gol khat khum himale to pen VAR to man up chen offside chena gol pelo ki kai chama ben kidina to changa he kidina hanga pen Egypt te mat nga hina Egypt in mat nga Iran bel mat Iran pen mat thumma hina to dana mat thum nga to pana Belgium le New Zealand le jang pen Belgium bel hoi so veve hina ki sui mai gen dana Belgium in pen group pana kana ble hi poya gol tampi taka zong ko reng chi dan cha ba yam che Egypt to mau amadong kidin le pen baga amadong kidin le gol ko cha dong ki something cha hina to nga Belgium in zong han chema ma New Zealand in zong azo nang chini in chen sa to ma zong ma tum to ka han chema mai na ki sui to cha Belgium ina atom na gol khat gol nga ba nga zo ma hina hipoya Belgium te adinga FIFA World Cup poi tamapa pen akong pang pa mo to ainas poi tampa pen to khichangna Lukaku zong pen Belgium te tamaya World Cup gol tamasut pen aman zong gol khat khub be changa gol tamasut pen to gol guk to Lukaku zong san cheng khan nga chidan hina Belgium te ading hoi tampi ta kom to khichang hipoi pana gol khada zo na hangwa mau pen a group way en leng Egypt to mar ki bang hina man nga to hian ai hang banga go reference to chang pen Belgium ta zo chang Belgium te also khanna to ka to ma hina Egypt in pen also ani na be nga ki hina Iran pen also tatia to zong ka thai bang yam chela mau pen mat thum nga ta chang go reference pen 0 ai chang Iran zong also pan kanang chance omlai chi to Belgium te to yang sa ki soi New Zealand le Belgium 1-5 to chang Egypt le Iran 1-1 to atom la ge ne long na mai le